the beats. 공간 알까 공간. Okay, showtime, 공간. Yeah. 와, 졌어. 뭐야 이거 얼마냐? Tribune! Strike! But the party people, 나를 묶고 가둔다면 사랑도 묶기. Get the fuck out. Guys, look what it did. Make him pure. Ready? 안녕. And then. Why don't you like his face? Don't like his face. Why don't you like his face? Hey guys, I'm Eric Son. If you guys want a vice president or president who is really nice, cute, sexy, handsome, and kind, and buys you a lot of chocolate milk, vote for Eric Son. Number 1. SF9. No way. I'm gonna get you out of here. I promise you, I'm gonna get you out of there. You don't belong in there. I'm gonna get you out. I'm gonna get you out of there. I'm gonna do everything it takes to make sure you get out of there. You don't belong in there. Peaches. I love peaches. Peaches and pineapples. And 여기야 여기. You like that? You like that? I have to wake up my best friend for you? Oh, go ahead. Go ahead. Hey, best friend. Best friend. I love you too. 감을 얻을 수 있는 헤이폴에서 꼭 투표를. 지성이 형, 제 이름 한 번만 불러주세요. 재민아. 꾼이랑 혜찬이가 이게 너무 요리를 잘해서 진짜 뽀여 What is the first thing you do when you wake up? Thinking about myself. Yeah. 많은 원데이 렌즈들이에요. 시력을 돋궈줄 렌즈 2개와 Frites? Steak frites? 안 먹어! 먹지마.
ขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ 아니 괜찮아 이제 예, 형이 있어 떨어지면 형이 잡아줄게 We are going to Manila. Oh, yeah. Vanilla is your favorite ice cream flavor, vanilla? Nope. Alright, you're out of here. I'm so excited. You're out! 아. そしていくユートであり続けます。そして今夢を追っている、子供たちもいると思いますけど、僕は15歳の時に韓国に飛び立ちました。2, 3, go! Yo! Woo! Get it! 야! 그런데 어떡하죠 여긴 너무 깜깜하고 온통 다른 말을 하는 다른 고래들 보는데 아직도 호는 거. Hi JB. Hi. Hi Youngjae. Hi Youngyo. Babe, I love you. Hi Mark. Hi Jackson. What's up, my guy? What's up? And I said that I know you've been practicing English a lot, so do you want to try practicing with me because I'm a Korean American? And he went, oh, not yet. And I can actually show you guys the voice recording. 제가 미국에 살고 있었는데 혹시 영어로 대화 한번 해볼래요? Not yet. Not yet? 엘르 찍을 때 그 톰포드에서 이 퍼킹 패뷸러스를 새로 나온 거라고 써보시라고 주셨어요. 그래서 얜 겁이 없어 뛰어내려. 이제 거의 이거 들어와요. 안녕. 외국에서도 어마어마하게 시청을 했잖아요. 그래서 Annie, 네, yeah. please introduce yourself in English. Hey guys, what's up? I'm back. You ready to snap? 네. 좋습니다. 나연이 올해 반오십 아니에요? 때려. 두 대 맞았어. 두 대. 일로 와. 아니야. 아까 케빈 2대 맞았어요. 다 맛있게 드세요. 중독성 있어. 그냥. 너무 좋았던. 네가 제일 만만했어. 손 때리는 거 아니야? 확신만 있을 뿐. 확신만. 지금 느낌 아니야? 남은 게
미안해. 엄마도 말하잖아, 이렇게. 누가 찍어도 맞춰. 근데 맞춰봐요? 쌤이 될 거야? 아니, 찔릴 거야. 이렇게 찔릴 거야. 아, 진짜. 누구게? 딱 봐도 막히지는데. 나한테 이렇게 세게 된 사람 그게 먹고 있어. 맞지? 이별 부자국 때문에